No hei, hei, räägime WordPressist. Ja täna tahaks rääkida sisu loome vaatest natukene lähemalt. Selleks, et näha sisu loome vaadet, peame minema lehed, kõik lehed. Ja siit nimistust valime siis esilehe, millele muutusi hakkame tegema, sest et neid on hea lihtne jälgida. Ja selleks, et näha teksti muutmise vaadet, vajutame oma esilehe juures muuda linki. Ja avanebki sisu loomise vaade. Vaikimisi on WordPressis sisu loomiseks süsteem nimega Gutenberg Blocks. See tähendab seda, et iga blokk on justkui eraldi seisev jupp meie kodulehekülje sees. Ja igal blokkil saab olla oma tüüp ja igal blokki tüübil on omad parameetrid. Selle jaoks, et näha blokki parameetreid, peame aktiveerima blokki, ehk siis panema kursori selle blokki sisse. Ja kõige tavalisem blokk on lõik. Lõik on lihtsalt teksti blokk või paragraaf, mis kuvab meile sisu teksti. Ja kui me oleme aktiveerinud blokki, ehk siis pannud kursori selle blokki sisse, siis me näeme selle blokki kohal sellist pisikest ikoonidega menüüd. Ja selles menüüs on nähtavad mõned olulised asjad, mida me saame selle blokkiga teha. Näiteks siin on nooled üles ja alla, millega me saame liigutada seda blokki üles või alla teiste blokkide suhtes. Üles. Ja alla. Järgmiseks on selle blokki eripära arvestades tema parameetrid. Lõigu teksti puhul loomulikult teksti joondamine. Siis saame teha teksti rasvaseks. Ja saame ka kasutada itaalikute kursiivi. Nagu internetile kohane, saab teha ka linke. Ja kui selekteerime veel teksti ja vajutame noolekese, alla siis avaneb veel üks lisamenüü, kus me näeme, mida me veel saame selle tekstiga teha, näiteks läbi kriipsutada. Ja kui me oleme ühe blokki aktiivseks teinud, see tähendab, et kursor selle sees vilgub, siis paremal tulbas aktiveeritakse osakond nimega blokk ja seal on lisaparameetreid, mida me saame selle blokkiga teha, näiteks muuta teksti värvi, näiteks muuta teksti tausta. Näiteks muuta teksti suurust. Ja lisaks on täpsemad sätted, millele praegu pikalt ei peatu, aga HTML ankrud ja täiendavad CSS klassid, millest saame rääkida tulevikus. Ja olulisuselt kohe järgmine blokk on pealkiri. Valime ühe pealkirja blokki ja näeme, et kaks esimest valikut on suhteliselt sarnased. Esimene on blokki tüübi valik, mis on siis hetkel pealkiri, ja järgmine on liiguta üles alla. Võrreldes lõiguga on pealkirja parameetrid natuke teissugused. Uue blokki lisamiseks kuhugi teiste blokkide vahele peame liigutama hiirt suht täpselt, et ilmuks selline pluss nupp. Pluss nupule vajutades avaneb uus hüpik menü, kus peal on näha üldtuntumad ja meie poolt rohkem kasutatavad lõigutüübid. Ja vajutades nuppu sirvi kõik avaneb täiesti uus menüü vasakule, kus me saame valida kõikide erinevate saadal olevate blokkitüüpide vahel. Aga väga oluline blokkitüüp on ka pilt, mida proovime siis nüüd siia üles sisestada. Vajutame pilt, avaneb selline pildi valimise aken. Ja siit vajutame laadi üles, mis tähendab, et lisame uue pildi, valime ühe pildi ja see pilt laetakse meie WordPressi meediakataloogi. Ja pildi blokki puhul näeme samuti erinevaid parameetrid, mis on siis selle blokkitüübiga seotud. Näiteks saame muuta ta laiemaks. Lisaks saame teda ka kroppida ja lisada talle veel eraldi teksti peale, lisatekst pildi peale. Ja kui nüüd oleme oma loominguga rahul, siis võime uuendada oma lehekülje ning näha, kuidas ta siis meie päriselt koduleheküljel välja näeb. Selle jaoks lähme oma koduleheküljele, värskendame selle ja näeme, et on meil ilusti pilt ja tekst, kus näeme, et on sisse viidud muutused. Aitäh kuulamast ja ma loodan, et nüüd te saite väikese ülevaate sellest, kuidas WordPressi leheküljel täpsem sisu loomine käib ja ma soovitan teil kindlasti ise minna sellesse keskkonda ning proovida erinevaid blokke, erinevaid blokki tüüpi, uurida parameetreid, et teil oleks vabad käed, kui te uut lehte hakkate disainima.
Tere, minä olen Tanel ettevõttest Massroom, kus me tegeleme kodulehekülgede ja veebipoodide arenduse ning haldusega. Kui sul on WordPressiga abi vaja, siis kirjuta mulle info@massroom.ee.